Kolmapäeval tegi Kaja Kallas ettepaneku Keskerakonnale alustada koalitsioonikõnelusi. Keskerakond võttis mõtlemisaega reedeni ja täna arutatigi erakonna fraktsioonis koos juhatuse liikmetega, kas istuda ühe laua taha Kaja Kallase ja Reformierakonnaga. 3,5 tundi kestnud arutelu lõppes koostöö välistamisega. Keskerakonna otsus oli järgmine, et Keskerakond nendel tingimustel Reformierakonna ettepanekud koalitsiooni kõnelusteks vastu ei võta. Küsimus on eeskätt selles, et kui lugeda ka tänast ajakirjandust, siis need punased jooned, mis Reformierakonna poolt maha tõmmati maksusüsteemiga, need on meie jaoks väga keerulised. Me peame arvestama seda, et see maksureform võtab riigi eelarvest raha ära kõige muu arvelt. Ja olgu siis selleks laste toetused, pensionid, noorteperede toetamine ja see põhimõtteline seisukoht, mille eest on Keskerakond seisnud viimasel 2 aastal valitsuses ja millele me läksime ka oma valijate mandaati küsima, oli ju see, et sisse tulekute ebavõrdsust vähendada. Reformierakonnal oli laialdane kampaania maksukaose lõpetamiseks, mis tähendab seda, et kõigile kehtiks ühine tulumaksuvaba miinimum 500 eurot. Täna hommikul ütles Kaja Kallas ajakirjanduse vahendusele, et sellest lubadusest nad ei loobu, kuna see oli nende peamine valimislubadus. Ilmselt selle peale pidigi Kaja Kallas korvi vastu võtma. Kui kogu maksusüsteemi muutus on 500 eurot suurema tulu teenijatele, siis ülejäänud lubadusteks, ei pensionideks, ei lastetoetusteks ega ka regionaalarenguks enam sellel koalitsioonil vahendeid ei jätku. Ja seega, lugedes Kaja Kallase valikut, et kui me ei nõustu nende 500 euroga kõigile, pole mõtet läbirääkimisele tulla, saime me sisendi, et läbirääkimistel on mõtet minna ainult siis, kui see valitsus hakkab ellu viima Reformierakonna programmi. Kõik keskerakondlased kinnitasid kui ühes suust, et otsustavaks saigi Reformierakonna lubadus määrata kõigile 500 eurone tulumaksuvabastus, mis nende hinnangul suurendaks ühiskonnas ebavõrdsust. Mihail Kõlvart aga ei välistanud koostööd EKREga, öeldes, et ta pole kunagi jaganud arvamust, et mõni erakond pole parketti kõlbulik. Praegu me näeme, et EKRE toetus on peaaegu 20%, 100 000 inimest Eesti riigis on antud enda hääle nende poolt. Aga ma pean tunnistama, et ma ei jaga EKRE ideoloogiad. Jüri Ratas rõhutas, et ei pea ilmtingimata minema koalitsiooni Isamaa ja EKREga, kuna kogemus 9 aastat oppositsioonis on näidanud, et ka nii saab edukalt oma valijate eest seista. Kaja Kallas aga ootas peale Keskerakonna juhatuse otsust juba fraktsioonis ajakirjanike. Kallas peab Keskerakonna otsust imelikuks. Mina ei ole punaseid jooni paika pannud, küll aga ma olen korduvalt erinevates väljaannetes kuulnud Keskerakonna punaste joonte tõmbamist väga jäigalt juba ennem läbirääkimist algust. Kui seda, et mina kinnitan üle, et me täidame oma peamist valimislubadust, kui see valimislubadus on see, mille põhjal välistatakse läbirääkimiste algus, siis mina ütleks, et ei tunnustata valimiste tulemust. Teada olevalt otsustas Reformierakond juba pühapäeval vastu esmaspäeva, et koalitsiooni kõnelusi alustatakse Isamaa ja sotsidega. Kui alles eile ütles Keskerakonna esimees, et Kaja Kallas võib vabalt ettepanekud tehes olla ebasiiras, siis täpselt sama väitega tuli täna välja Reformierakonna esimees Kallas öeldes, et läbi kumab Keskerakonna soov moodustada valitsus koos Isamaa ja EKREga. Kui peaminister Jüri Ratas on öelnud, et tema soov on kindlasti jätkata valitsuses ja mulle tundub, et tema soov on kindlasti jätkata peaministrina ja siis ilmselgelt on seal teised kokkulepped, mis sellist võimalust talle pakuvad. Mul on võib-olla kummaline mõelda selle peale, et see on nagu nende jaoks mingi mäng. Et see ei ole mäng, et Eesti riik peaks saama toimiva valitsuse, sest meil seisab ees terve rida väljakutseid. Kaja Kallas vihjas ka sellele, et muidugi soovivad kõik kinni pidada valimislubadustest, kuid see ei välista läbirääkimisi, nagu äsja Keskerakond otsustas. Samuti ütleb Kallas, et kuidas saab Ratas väita, et kui viia ellu reformi tulumaksu vabastus, siis muuks raha ei jätku, kui pole koos maha istutud ja katteallikaid vaadatudki. Kallas viitab ka, et siin võib näha isikute vahelist konflikti. Eks see tunne võib-olla on ja natuke võib-olla neid varasemaid kommentaare vaadates tundub ka,
et võib-olla naistepäeval ka ei aksepteerita päris seda, et naine need valimised võitis. Pärast tänast Reformierakonna juhatuse koosolekut teatas Kaja Kallas uudistele, et nad alustavad läbirääkimisi Isamaa ja sotsiaaldemokraatidega. Plaanid see neil ei ole.